Nenchera eyemo y'okoirania okoboko gochia ase ebinyoro anene baria bokonyorwa inse. Abana chintaka na goetania emerongo etano nigo basirure nobokonyi oboke oboke erio kwegendereria namasomo abo. Omoyio oyo iga nigo okorekana ase eward ya Gachuba ase obwabwaterani abana chintaka na chirokesheni ao ime y'eward eyio nigo benyorera obokonyi bwe chiyunifomu chi'esukuru erio bagendererie namasomo ase chisukuru. Nomoyio goikeranwa nabagambi ao barogongo orwo ase batogia egetambo keria ekio na kobabwatokera abana b'obosemia bw'okobeka omokia ekero bare ase chisukuru. Omorikiti Polycarp Okara noroboti rwa ase enchera y'oboikeranu. Nomoroberio onyare koba gokobabwaterania abana naende ne chintakana korwa ase chinsemo chie rigena, onyunyu, nyagancha, egati ye chinsemo chinde chietanaine, abwo banyare koba bakobwatokerwa obokonyi bwe chiyuniform. So twaberete tokobaa chiuniform, nkobaa tore chindagera ekere engaki eyemo ase omwaka. Naende twarorire abana aba tokoba nabarobwo ase emiaka eye yonsi. So, baria baikire emiaka ikomi na nane nkobagraduate tore, nkobarusia tore ororo twareta baria bare nse y'emiaka eyio. Ntobwati mepaka ende, ntobwati mang'ana ande gose koregister or what. Oyo obwate okogania iga agocha twamorika, naende twamobeka ase eprogram. Abana aba iga bagosoma korwa ase chisukuru ao ao, igo banyorire koba bakonyora ogosira oko iga ase egeka ki'emiaka emerongo ebere. Amo nomwanasiasa Seneta Jared Akamo oyio ore omwanasiasa korwa ase ekaunti ya Nairobi, korende oyo oiboire chinsemo echiga chia Gachuba. Abange nabo baikerana ase chinsemo echiga bakobwaterana nabagambi korwa ase chilocation ao ao bakoiraneria ng'a mbuya mono ase omoroberi oiga okonyire abange baria batarenge nokwenyara korwa ase ebinyoro ime. Abana bagokonywa ne chintakana, okore chest ekore rahisi. Chideath certificate okoreta ibere gose oyomo onye karo ebirth birth certificate nabo ekoorokia ng'a nare ntakana. So nabo nare gotebia na abana bande bonsi baria babwate okogania okuya babwate ebirengererio ng'a nabarabwo mbaikere enyota yabo ase Nyasaye arabaikie, abanto mbare ororo babwate okogania okuya babwate enkoro engiya endabu ya okobakonya, bache bajoinie ase rishirika eri baria batari aa. Ekero bakonywe, na barabwo baikere chindoto chiabo, bamanye ng'a Omonene nare ororo, na Omonene nigo agotumeka abanto baria aseseniri, erinde erio gokonya abana bange buna aba iga. Negento koreng'ana amo na abaiga baikire ase aya iga, batogire na goteba ng'a baise konyora abange buna abaiga ase ebinyoro ime, nigo barakonye gokiina na gosiria obotaka obonge, naboigo nabaria babwate omechando gokonyeka ase ebinyoro. Abange ba beteneneire gochia, so I want to appreciate so much ase eng'encho yo. y'omokia oye, naende oko make sure ng'a kera omwaka at least ngokuna are, ase amoseseniri omoerio bwa omwaka iga agocha okuna omwana oria ota otabwati abaibori ore inse, nere bweigwa. Okonyire abana ekenyoro eke sana, tiga ngo Nyasae amoseni, naende agenderere korenta abande abana abange, ekogera okona kwa okogania kwa Nyasae. Igo egento tware gosaba abanto buna abare gotoka babere batato ase ekenyoro, in fact etware kobwena. Ekenyoro ekiare gocha koba noborabu obonene, ekere abarai bande bare koba buna oyo iga, egere ekenyoro giaito kerabe. Na egati y'abana baria baikire nase ayaiga nigo baakire ng'a mbuya mono gochia ase omoroberio iga, naboigo babwatokire obosemi gokora omokia kobare ase chisukuru, erio bache gwekonya ase amatuko are bosio. Twakererete Jared mbuya mono otoire endagera twaigotire, na twabana chintakana, mbarasi naro atambe chitari konyara goikeria. Twakora mbuya mono, twakonyire chibonti tinyara gosoma, naende tinyara koigwera abaibori baito, naende ase ebiakoire nabo binyare koirana ororo. Abana mbabwenerete kotwara omokia omonene ase esukuru kobua mono ekere bagokonywa buna iga, egere nario omorai oyio aragenderere kobakonya. Ginkoripotera egetaseni kia obwanchete kia Getembe korwa ase ensemo echiga chie ward ya Gachuba eyio egotoka ime y'ebunge ya Bogetutu bwa Masaaba ecounty ya Nyamira, inche nkorokwa Polycarp Okara.